En ocasiones, cuando alguien ve algo que le impacta o le impresiona demasiado, se suele decir que se ha quedado sin palabras, por lo que estoy seguro que los siguientes vídeos que vamos a ver hoy serán de esos que te dejarán sin habla. Pero antes de empezar, déjame enviar un saludo y agradecer a estas personas que me han seguido en mi cuenta de Instagram. Y recuerda que si tú también quieres ser saludado en próximos vídeos, solamente tienes que seguir al perfil que estás viendo en la pantalla. Y ahora sí vamos a ver el vídeo y te reto a que te suscribas al canal y que te quedes hasta el final de este, si es que te atreves. El castillo de Hearst en Hampshire, Inglaterra, fue construido a principios del 1500, pero además de tener 500 años de una sombría historia, también sirvió como fuerte militar inglés y a veces también se usaba como prisión para condenar a los condenados a muerte. Así que está de más decir que el castillo ha visto momentos de oscuridad y vivido tiempos muy turbios. Muchos visitantes afirman que han visto fantasmas y sombras en sus pasillos embrujados, incluyendo el espíritu de un monje que falleció hace mucho tiempo. El investigador paranormal Tony Ferguson ha explorado el castillo embrujado muchas veces y en cada una de sus visitas parece capturar algo más y más aterrador. En esta visita en particular, Tony va con un compañero investigador llamado Paul Cissel. Los dos hombres se separaron para explorar el castillo por sí solos, pero a Paul en esta ocasión parece que no le fue nada bien. Paul dice que sintió como si estuviera fuera de control o poseído por el espíritu de alguna entidad que estaba enfadada y que vive en el castillo. Mientras los chicos más exploran, más extraños dicen sentirse, sobre todo porque afirman notar la presencia de una poderosa energía en una habitación en particular, una pequeña alcoba del castillo con una ventana pequeña muy espeluznante que parece no abrirse con nada. En la siguiente visita, Tony va solo y está decidido a investigar esta pequeña habitación para ver si atrapa alguna actividad paranormal. Para ello configura una cámara para grabar y termina capturando algo horrible. Cuando Tony revisa su vídeo más tarde, se sorprende al ver una pequeña figura oscura con ojos brillantes que está parada en la ventana pequeña de la habitación del castillo. Ahora podrías pensar que esto simplemente se trata de una persona que está parada fuera de la ventana. Sin embargo, resulta que eso sería imposible, ya que detrás de esa ventana solo hay un pequeño espacio y el área detrás de esa está completamente cerrada con ladrillos y cemento desde hace mucho tiempo. Entonces la pregunta es, ¿quién o qué es lo que estaba allí? El usuario de TikTok Sherman O'Neill trabajó en una empresa local de camiones situada en Fort Smith, Arkansas. Él dice que una noche uno de los camioneros capturó unas imágenes extrañas en una autopista fuera de Ada situada en Oklahoma, en la que afirma además que muchas personas han perdido trágicamente sus vidas en las dos carreteras transitadas. 27 there. Yeah. Let it roll. Come on. Come on, let it roll. Right there. Whoa. A través del pequeño pueblo, Sherman y sus compañeros de trabajo pueden ver, mirando las imágenes de la cámara de seguridad del camión, algo que los deja completamente sorprendidos. El conductor del camión afirma que él apenas logra evitar golpear lo que parece ser una persona pequeña, la cual aparece de la nada, pero todo se vuelve aún más espeluznante cuando el conductor dice que detuvo inmediatamente el gran camión al costado de la carretera después de este incidente y que buscó y buscó por todas partes para ver si le había golpeado. Sin embargo, al no encontrar nada, llamó a la policía local y que una vez que estos llegaron allí,
le dijeron que no había informes de pérdida o alguna desaparición de niños en cualquier parte de la zona. Por este motivo, muchos espectadores afirman que se trata de un fantasma captado por la cámara. Un hecho sin duda totalmente inexplicable en una carretera oscura en mitad de la noche y en el medio de la nada. Dos adolescentes están pasando el tiempo en una habitación cuando uno de ellos, que está tocando una guitarra, decide ir al baño, por lo que el otro chico se relaja y espera que venga su amigo. Esto, amigos, para ustedes es un concierto del Bonini Poronguero, auspiciado por... auspiciado por Carlitos Ganchero, el más pesquero de los hueones que pesca con gancho de la polola. Ya. Chucha, qué weón. Yo. Da pico, ya, dale. Dale, bueno. Puta la wea. Aguanta, hermano, aguanta. Ah, conche su madre, ya. Ah, gato culiao con la chucha, ¿no? Le gusta, mira. You. Sin embargo, durante ese tiempo, algo un poco extraño parece golpear las cuerdas de la guitarra, pero el chico curiosamente solo se ríe y se relaja. Vamos por la chucha, weón. Gato, tenéis la media Xbox. ¡La pelota! Conchetumare, ¿qué weón? ¡Gato, weón! ¡Gato! ¡Conchetumare! ¡Gato, weón! ¡Gato, conchetumare! ¡Gato, weón! ¡Gato, gato! ¡Weón, conchetumare, weón! Salió una sombra, culiay, weón. ¿A dónde, weón? ¡Weón, salió una sombra, weón! ¡Weón, en serio, weón! Conchetumare, no entro ni cagando, ¿no? No, weón, en serio. Weón, se apagó, weón. Ya, ¿en serio, weón? ¿Serio, weón? Conchetumare, qué weón. Ya, esta weón no, ya sale conchetumare. Cuando la luz se apaga, se puede ver una figura oscura espeluznante caminando por la cocina. El chico que está grabando está absolutamente aterrorizado e intenta advertir a su amigo, pero el otro chico realmente no parece creerle. Entonces se escucha un fuerte golpe y ambos deciden simplemente salir de ahí. El vídeo original se ve un poco oscuro, por lo que es difícil de ver, pero cuando se mejora el vídeo se ve francamente aterradora. La figura parece estar vestida de negro y casi parece tener los ojos brillantes. Simplemente no parece algo humano. ¿Pero es esta una criatura paranormal captada en cámara o es todo un elaborado engaño? ¿Tú qué crees? ¡Gato, weón! ¡Gato! ¡Conchetumare! ¡Gato, weón! El canal de YouTube llamado Edit Addicts y su amigo Justin estaban explorando una mina de oro abandonada en la Sierra Nevada montañosa del norte de California, la cual la mina se remonta a principios del 1900. Debo señalar que el canal de YouTube de Chuck está dedicado exclusivamente a encontrar y explorar minas abandonadas, y nunca ha subido un vídeo paranormal de cualquier tipo a su propio canal. Mientras exploran profundamente el lugar, en este vídeo Chuck se separa de su amigo Justin mientras caminaba por uno de los túneles de la mina, los cuales estaban muy oscuros, pero logró captar esto. No squeezing yet. ¿Lograste verlo? Una sombra extraña parece que se forma y luego desaparece justo enfrente de él, pero en ese momento Chuck ni siquiera se dio cuenta de esta extraña sombra. Él dice que fue su esposa quien se dio cuenta más tarde cuando estaban revisando las imágenes. Chuck no puede explicar lo que ocurre en este vídeo y dice que es lo más extraño sin duda que haya visto en todos sus años de exploración de cuevas y de lugares abandonados. Una aterradora noche en el 2011, 4 amigos de Sao Paulo en Brasil estaban pasando el rato después de una fiesta cuando uno de ellos está mostrando su nueva cámara y capta algo
realmente aterrador. Vocês nem esperaram pra festa aí, né, mano? Meu Deus do céu, que porra é essa, velho? Mano, eu vi uma coisa aqui, Thiago, tem uma coisa que passou aqui, velho. El que está grabando se asusta cuando ve un siniestro hombre caminando a través de la parte posterior de la cocina, justo detrás de uno de sus amigos. Después de eso, revisaron toda la parte trasera de la casa, pero no encontraron a nadie allí. La puerta del baño parece abrirse sola misteriosamente y la luz se enciende también sola desde dentro de la habitación. 9 años después, el propietario de este vídeo aún afirma que lo que ocurrió aquel día es 100% real. ¿Pero qué piensas tú? ¿Fantasma real o un simple engaño? Tú decides. Recuerda que tu like es muy importante y que ahora puedes suscribirte al canal y elegir uno de estos dos vídeos para ver que te dejo en la pantalla.